بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. والسين أموين تابسين ملغي مادة الفقه. Balik kita niyo insyaallah ta'ala, continuehon in tiyagnaan na to paglilay sin kitab Matan Abi Shuja'. Miabot na kita niyo pakabtangan sin muallif rahimahullah inaginiya wa idha takhallalatil khamratu binafsiha tahurat wa in khullilat bitarhi shay'in fiha lam tathur. Nah, bihaun in pagbisarahan na to dahin ha mga ginisan sin najis sabab habab ang najasat, pakita niyo mga najis. Laung sin Shaykh rahimahullah wa idha takhallalatil khamra, apabila mahinang nasuka in alak. In khal, ma ma'na al-khal? Suka. Al-khamr, khamr, alak. Apabila mahinang suka in alak, binafsiha baran-baran niya, tahurat masutsina. Unin pagyanun sin Shaykh bang mahinang suka in alak. In paghinang suka, min bidigar yan, lumabay siya alak na muna. Yung paghinangon sin nakauna, kuma sila sa pantun kibot dakula. Pag-usbutangan nila, uno-uno na flavor kabayaan nila. Lang ta, apple. Atawakan angle grapes. Atawakan bukas. Mingkatan magkahinang biniga, magkahinang alak yan. Aun salong niya may mga rice, wine. Butangon nila ito halom sin bubutangan, ampa nila tambulon pahukuton. Pasaran na rin doon. Lugay sina mo inday numpia sa saran, masuk. Pasal sin tatambol na kumansi. In jumato, in biyutang halawm sa pantun long tabihan mo in apple, mukadkad siya pataas, mukal pataas. Tama? Pagbukal niya pataas, mahinang siya alak. Muna natin paghinang lalong niya tuba, bihaw. Tuba. Na in tuba, haram, najis, malumi. Sabab alak pa siya. Banged to, lukayan na, inamuin, bukal yad to, numaog na siya pababa. Imbukal, numaog na. Pag naog siyang bukal, tamam, kaya pasaram mo na isab siya, mahinang na in alak, mahinang na siya uno, suka na. Mahinang na siya khal. Tamam? In hawak to siya na hinang alak, mukal pataas, in din, kita niyo rin din, piyagbutangan sin, alak yad to. Ingkatan sin kyudan sin alak, mahinang siya najis. Mahinang siya najis. Sabang siya muin, numaog na muin, bukal ito pa, mahinang na siya vinegar, masut sinain, in uno. Inamuin alak, iban masut sinain, bibutangan namin kyudan bakasin alak. Amati pag-ianun sin Shaykh, wa idha takhallalatil khamra, apabila mahinang nasuka in alak.
binafsiha baran-baran niya. At tinawayroon liya muranta uno-uno na. Baran-baran niya na hinang siya suka. Tahurat, masutsi na siya. Baran-baran niya. Sa abang aun liyamod mo maun, ang kan siya na hinang, simapat siya na hinang siya suka, sabab sin aun liyamod mo halawm, di siya masutsi. Laung ta. Hinabuhan siya yaon na hinang alak, biyutangan mo uno na pagbubutang. Biyutangan mo uno na makahuy-kahuy at uno na. Biyutang mo palawm, asupaya sumapat lang mo mahinang siya suka. Inamoy biyutang mo yung pagbutang mo siya paalak, yatanadjas. Mahinang siya ni najis sabab sin kimuddan pa najis. Inhukuman siya namin kiyuddan ini, najis na siya, mutanadjis. Ang kandad to, pag abot niya, amuin numaog na yung bukal niya, mahinang na siya vinegar, vinegar yaon, mahinang na siya najis, sa bagkuddan siya, iwan siya namin biyutang mo na hinang na najis. Kanari siya, mahinang na siya sambil, mahinang din, suka mo, najis na sabab sin, nagbak na siya iwan sin, amuin biyutang mo, amuin, na hinang siya najis sabab sin nagkuddan iwan sin anak. Ang kandain sarat sin vinegar mahinang siya sutsi suway baran-baran sin alak na hinang siya suka. Di dahil ka uno long tabihan. Transfer mo sadya siya. Long time pagbubutangan mo, dahil hasuka. Transfer mo siya pa amamasuka. Transfer mo siya maripa. Liyain mo siya maripa amuhin. Takasindong-sindong. Talambong-lambong. Di dahil siya hikauno. At tawakan dahil malambong kiyad tumupa. Pasuka. Wayroon da saan niya. Masut sirad. Sa impagyanon bang aon, liyamud muruhaing. Tamam? Pag-us na hinang na najis, sin liyamud mo yaon. Pag hinang niya suka, magbak na siya iwan sin na hinang najis, mahinang na siya najis magbalik. Kada tulong si mga ulama, wa idha takhallalatil khamratu binafsiha tahurat. Masut si sadya in vinegar, in suka apabila baran-baran niya na hinang siya suka. Tamam? Namang kawasubon lang mong kyuddan sin alak yad tamong luluunan. Masutsi ray sab, masutsi na siya. Makad na siya sambil, masutsi. Pahaman niyo, ito yung paghinang, ba't niyo kahatan yung paghinang sin mga suka, iwan mga tuwa, sambil bihanda din ng bihanda. Dahil mga niyog, mga biya din yung paghinang nila sin mga tuwa, bihanda. Ang pasya namin hambuklong niya. Uta yan. Lambanog kay nga niyan, untay nga niyan. Lambanog wag yan ako muna na najis. Yaman dyan. Kada ka mo makamaya ka mo, mga restaurant yung mga kaibanan. Dukaing akama, nabutangan ka yan. Butangan ka lang niya yan, tawyo, inambuklong niya suka. Mangmuhamuton, hamut alak ba. Wala pa siya, tud na hinang suka. Haut pa siya sin alak, iwan sin suka. Kiyawa na magtuo. Naurin hukuman niya yung labi maraya, ayaw ko mag-usap niya. Sabab najis. Tamam? Unin hukuman sin alak, najis. Wa idha takhallalatil khamrang, kada bang kapigsikan ng badyo mo sin alak, di umaramag sa bahayang, najis siya. So, mura siya hukasan, dakdakan, maigin, hamot, yung baho niya. Mafhum shabab? Wa idha takhallalatil khamratu binafsiha tahurat. Wa in khullilat, bang siya nahinang siya khal, makna khal, vinegar, bitarhi shay, hasabab sin tarh, biyutangan atau kan tiluan, dahil fi'il taraha, yatrahu, itrah. Makna taraha, tiluan. Apabila lang niya nahinang siya alak, bitarhi shay, hasabab sin aun tilo, uno na mong palaw, pagluluunan mo alak, paglulutangan mo sinamuin, so muhinangon vinegar, alak pa siya, biyutangan mo, uno na mga cubes yan, yung matkong umuan. Biyutangan mo lang tabihan ng buhok pa flavor,
apple parukaing piyaganapan mo pa na lam tathur, di siya masutsi. Mang siya mahinang alak, mahinang siya vinegar, sabab sin aum biyutang murain doon, hawak to siya amuin alak pa, di yad to masutsi misan siya mahinang suka. Naita, sabab, inamuin tilo mo madto. Palawom, nagdagpak maniwan sin alak, mahinang na siya unoin ini. Muta najis na. Nahinang man in alak yaw, nahinang man suka, nagbak daywan si muta najis, mahinang na siya unong magbalik, manajis na siya magbalik. Kandad, turi na siya makaon, di na siya mainom. Na, amayat yung pagyanon, wa in khullilat bi tarh shay. Arafto ma ma'na tarh? Tarah. Nasabot alam sa Quran. Aw itrahuhu ardan. Itrahuhu tiluan yung palupa. Itrahuhu ardan. Taraha yatrahu itrah. Naam. Wa in khullilat bi tarh shay'in fiha ay fil khamr lam tathur. Di dasya masutsi. Naam. مفهوم إن شاء الله. ثم قال فصل لمة شيخ رحمه الله pengajian bago utlang fasl bago pengajian berarti maglamukay wa yakhruju min al-farj thalathatu dima bihaun in bisarasin syekh amuin kahalan sinduku dima jama' sindam الدماء جمع سين دم إن دم دغو لو سين شيخ رحمه الله ويخرج من الفرج إذن مقوى دينها فرج إن فرجني من private part سين مانوسيا فرج tapi ada kumanya namun long sing pakato alupan long إن مقوى دينها فرج دينها amuin aurat maksud din aurat sim babai thalathatu dima tung karinis dugo imagwa dayng kababayhan dayng farj sin mga kababayhan pila tung karinis dugo so imuni hatihon hukuman nila isun najis atau akan unin hukuman sinyaw tamam ikaisa aun dugo pagtakon damul hayyum dugo hayub. In dugo hayub amuna long niya in dugo amuin pagbulan sim babae. Menstruation long sinanggalis. Tamam? Mafhum? Bulan-bulan yan magdatong kanina. Uling pagtaghad to damul hayub. Maana handa sin shaykh rani isa. In hikaruha dugo magwa rin nga mga kababayhan damu an-nifas dugo nifas in dugo nifas dugo gumwa dainha aurat sin babae puas naman sin pagwa sin bata-bata amuin pagbuburos niya. Pagwa simbata, pag anak niya na, ingkatan sin dugo gumwa, puas sim pagwa simbata-bata, ingan niya dugo, nifas. Banggimwa in dugo, wala pagimwa in bata, bukon siya nifas. Yung pagtag kanya istihaba. Tamam? Yung pagtag kanya istihaba. Kung siya matag dugo nifas, apabila siya gimwa puas na sin pagwa sin bata-bata. Kandalong si mga ulama misan pa yung babae nag-anak tawam in anak niya. Kaya tanyo rin tawam kambal. Tawam kambal. Pagwa sin hambuok gimwa indugo di pamatag nifas. Tuway gumwa pa inhambuok amoy mabakan tinin rahim sim babae pagwa pa sin hambuok bat kabal
in dugo gumwa puasin hambo kami hinapusan amo na in dugo nifas pagtaon. Mafhum? Naam. In hikatu dugo magwa al-istihada. Dugo istihada. In dugo istihada amo na iniin dugo amo in nagsabab siya sakit. Ha? Bughato ning babae on gumuha dugo ako kun waktu pagbubulan niya atau akan long tawihan mahusa lando imbaran o yan gumuha dahil kanila istihada. Nah, pilang ka kinisin in dugo magwa dahil ha aurat sim babae. 2. Damul hayd, damun nifas, damul istihada. فالحيض بهاء معناها النياكات إن حيض unin dugo حيض amin long ne bulan-bulan pagbulan sim babae. لو سي شيخ رحمه الله هو الدم الخارج من فرج المرأة على سبيل الصحة من غير سبب الولادة. إن دغو حيض سيانا لون يندغو الدم الخارج أمين مقوى من فرج المرأة دينها عورة سن ببائي على سبيل الصحة. الدغو حيض قمواسيا دينها أقصى الرحم دينها تأسن رحم يتنيو رحم أو نسامين بيأسيا نقبس bihan pagbubutangan sin mga bata-bata sa may pagdrawing hat school ka to siya nagbus katilapan biha malagdo in ovarium mo niya unday doon in ovarium mo in magpo-produce sin iklog inamuin dan niya uningan niya fallopian tube inamuin niya on pagbubutangan amuna unin rahim in dugo hayod bang mga bihanin dagbus niya bihan magwa siya ring hataas. Mahug siya ring hataas. Min aqsar rahim. Tamam? Bukun biya sin istihada, gumwa siya ring haadna rahim di hababa. Sabsakit. Hina? Mafhum? Indugo yan lang si mga ulama ala sabili sihha. Gumwa siya hatiranan hatibayhuan amo in sihat manunjukisin wayroon bukun siya sakit. Tamam? Indugo yung gumawa siya ala sabili siha manunjukisin healthy babae. Sabab bang yung babae di pagbulanon abnormal yung babae. Tamam? Iban bang yung babae pagbulanon bukun yung maana niya sakit niya dunya to bihad tuwing kapapanjari kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kan dalawang niya ala sabil as-sihha. Tamam? Min ghairi sababil wilada habukun sabab pag-anak. Kun pag-anak. Tamam? Sabihat yung kapapanjari kanila sin Allah ta'ala bulan-bulan. Pagbulanon sila. Kana pagtawa ko na pagbulanon. Tinasabab sin bulan-bulan magwa. Tamam? Kinato? Mamakna al-wilada pag-anak. Bukun sabab pag-anak, ha? Nah. Meron yung dagbos sin dugo. Hayog. Long si Shaykh rahimahullah walawnuhu in warna niya. Waktu siya min niyang patul gumwa. In dugo amo in hayog. Aswad. Mad tumaitom. Makwanda kuman siya mimpulan niya agad siya muin mahinang siya pula ulom long sin tausog amun long niya biya siya muin dark red ba ha bukon sadya siya maroon sa amuin biya siya umakyad pa maitom na. Tamam? Naam. Pero maitom di. Naam. Walawnuhu aswad.
warna niya aswad. Muhtadim. Muhtadim, inhati sin muhtadim, bangbahasa Arab, inhati sin muhtadim, amuin limando impagkapulan niya, agun-agun siya mahinang itom. Muhtadim, amuin nakalanduin pula niya, maishugin pula niya, agun-agun biya siya kimiring pa itom. Kandalong niya ihtadamad dam. Atisin ihtadamad dam, amuin limanduin pagkapulan niya. Akad-akad mitom na yung dugo. Ihtadamad dam. Itom, muhtadim, nakalanduin pula niya, ladha ay harraq. Inhatisin ladha, amuin biya siya mangibit. Bang siya kumuha, kita na siya makababayihan. In labiluwa ng panagnaan, biya siya amuin, biya mahapdos-hapdos matub. Idan, in dugo hayd, launuhu aswad, muhtadimun ladha, biya siya mangibit, iban mahapdos-hapdos. Wan nifas, in nifas, huwa damu, siya na yung dugo, al-khariju, amoy magwa, aqiba, puas naman, na mana aqib, puas naman, aqibal wilada, puas naman sim pag-anak. Bang wala pagimo kwa imbata, indugo, di matag nifas. Tamam? Siya matag nifas. Wal istihada. Ay, kung isa ba istihada? So inyo hati, sabab, bang siya istihada, imba ba magsambayang da. Ampay na hayd man hanifas, di. Kadasway nyo tuling nga tunin hukuman. Al-istihada, ang istihada yung sablong sin shaykh, huwa damul khariju, siya nalong na yung dugo, amoy magwa, fi ghayri ayyamil hayd wan nifas. Magwa siya long niya, fi ghayri habukun, iadlawan, atau habukun adlaw sin, pagbubulan, iban sin, pagninifas. Tamam, bukun siya adlaw sin, pagbubulan, iban sin, pagninifas. Bang siya himwa, habukun waktu sin duayan, long mo, istihadain, dugo yan. Wa aqallul hayd yawmun wa layla. Bihaon, bisara sin shaykh bang pilain, lugay. Maunin malugay, maunuin, mahaupo waktu niya man dyan. Wa aqallul hayd, long niya in sa baba na sin hayd, in waktu niya, aqal niya, yawmun wa layla, hang kaadlaw, hang karum. Pauhaan tagupat jam da. Manjari siya, rumatong, amunato in sa baba niya, in hayd, manjari baba ibulanon, hang kaadlaw, hang karum. Na, bangaon babae, nakita siya dugo. Kita niya, long niya hang kajam, dapugos na lawa na. Una ito, hayd atau bukun? Bukun. Sawabin hayd, subay siya, at least mabot siya 24 hours. Inyad tuway roon. Tamam? Naam. Kare na ito, nalawa na. Huwag na nagbalik. Bukun na ito, hayd. Istihada. Wa aktharuhu, in sa lugay niya na ito, in sa lugay niya, waktu, sin hayd, 15 yawman, hangpo taglima adlaw. Yung babae manjari siya hulanon, sambil pa hangpo taglima adlaw. Banging babae yan, kita niya, kauhan adlaw na aun naman magguwa, law mo hangpo taglima adlaw yadto, hayd, in 5 adlaw, 5 bi, istihada. Law mo hangpo taglima adlaw, ayaw ko magsambahayang, in 5 adlaw, aming gimwa indugo, pagsambahayang ko sa istihada siya. Tamam? Pilain maximum niya, 15. Na nag-exceed siya pakain. 20. In 15, hayd, in 5 bi, istihada. Tamam? Na. Wa ghalibuhu, in kamumuhan, kamatauran sin kababayhan. Kamumuhan sin dugo, hayd, 6
aw sab'un, unom atawa pito. 6 atawa 7 days na. Kamawmuhan. Aw babae 5 adlaw, aw babae unom sa ing kamawmuhan, unom atawa pito adlaw, maubos na. Naam, kay nga tan nilaran, ang biyad diinin, dumatong dakato insyaallah, mauning pangilahan sin naubos na inhayop. Mapinda rin warna, mapinda sambil, ang kakitaan nila muin biya puti-puti yang baka dahin hapusan. Aqallun nifas, bihaun nisab nifas. Aqallun nifas, lahza. In sa baba na waktu manjari in nifas, lahza sa saat. Ano makna lahza? Sa saat, ang karay datuod. Ang waktu babae, pag anak niya yan, gimwa dugo, tiyo, nalawa na, way na siya diyo. Manjari bihad, manjari, nifas. Now, wa aktharuhu in sa haba-haba niya na isab, sin nifas, 60 yawman ka'numan adlaw. Ka'numan adlaw siya nifas. Mga zaman na kauna, wayroon pa mga ubat. Pag-inom sa mga tao, mga dulaw-rulaw, pagguwa, na malukay, dugo magguwa. Kung biya simbihaw na mga ubat ipagdil si mga doktor. Dahilan mga mipinamic acid, aw ni paglalano, raspahan ng mga kaywan ng lanuan, masamot gumuhain, indugo. Kuan mo. Sa'id. Na. Wa ghalibuhu, mama'na ghalib, kamawmuhan. Kamawmuhan sin nifas, 40 yawman ka'patan adlaw. Ini hazaman nila nakauna. Dihaon, yung babae magdinifas, ang puadlaw, ubos na. Ubos na, sabab dinaon na mga ubat, mataon na ipagdil sa bawat. Ini mga zaman na kauna, mayroon pa. Mo in pangadji to dunya simung. Tamam? Kanda to ka'patan adlaw. Nah. Sari bang babae mga CS pa, nakad mga kapitura. Way na. Sabing CS, gumawa din niya matiyan, tirakan. Nah. Wa aqallu at-tuhri bayna al-haydatayn 15 yawman. Ilang minute na kita. Nah. Aqallu at-tuhr, in sa baba na pagsutsi, sutsi. Bayna al-haydatayn antara sin dua hayd. In babae, amoy bang siya dugoon. Pagubos dugoon, pilain sa baba na mo in waktu manjari siya masutsi antara sin dua pagbubulan, 15 yawman ang putag 5 adlaw. Ang putag 5 adlaw ra. Antara sin dua pagbubulan, in sa baba na waktu manjari siya mahinang sutsi antara sin dua, putag 5 adlaw. Na. Wala hadda li akthari. Wayruun had, gantaan sin mataod niya. Way jangkaan. O babae na siya di pagduon. Sutsi na sadya. Na wayruun gantaan niya. Sambil paadlaw kaya masutsi na sadya. O bihan babae. Na. Sa inyad to, manunjo kipamuin aun abuin sala siya namin babae. Tamam? Ang pakitagaytaan, wa aqallu zamanin tahidu fihi al-mar'atu 9 sinin. In sa baba na laong niya zaman, ummul, tahid, manjari babae, bulanun, 9 sinin, siyam tahun. Siyam tahun. Wa aqallu al-haml 6 ashhur. Wa aktharuhu 4 sinin. Wa ghalibuhu 9 ashhur. Patubtubun tanyo na rin di, insyaallah ta'ala, continue na to man balik, patubtubun tanyo rin, bubutangan nyo alama, wa aqallul hamli 6 ashhur. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, wa sallillahumma ala sayyidina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.